Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi selamat lemai bala peninga semua selamat begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ke sekali tu tusun ke 21 ungkup ke lemai tu peninga Ensera Keling enggau Kompe Padi Mata Kayau ari Tuchong Bukit Rawan. Gaya hari kami ke lemai tu enda berapa nya alai aku aaa berumban ga aku ngerakam enggai ke nadai didinga kena kitai beperindang maya diau aaa nya mah penanggul. Em. Tang naka ulih aku ngenatai kediri empu. Aram kita mending ka tusun ke 21 ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ke 20 kita udah mending ke ngayang iya ke tadi ngerendam diri empu pa udah di kaki tangga. Laban ke udah ditinggang mutah tinggal ai kemi munsuh siku tu tadi. Ukai ga nemu iya ke bisi dia lebuh maya ka niki tiang tebelian siti sebatang-batang besai amat kena orang diri negi ke meligai tinggi. Nya alai dalam ati iya ti siang hari ngadang nunggal pia ku iya nadai nya bangat lama agi ngayang siang uhh bisi hari dimepat sida nya. Nya alai pendiau ngayang tu tadi ke ka niki nya sepengudah iya masu tubuh diri empu. Nguji baru iya menyadi ka niki meligai. Ada pakap iya sepengudah orang nya tadi mupuk bala orang ke bejegau mansa laban orang ke merati ke pendiau palan menua nya. Pakap iya retiki iya. Iya mumbas iya kenu ku jaku ngetu gi enda lama enggai ke berupai. Tiki iya ga baru nyudah tai setengan. Pun tebelian nya ke retiki ngayang. Nya bedalam ati iya. Ti aku enda nerus niki tu. Puh. Enda nemu penama utai ke datas din. Ti diteruska aku, entara dua meh aku tu idup tauka mati. Haa nya runding iya. Iya ngingat kaka iya emparan nyebur sebayan udah madahka iya ngasuh iya meda. Meratika utai ke dalam meligai nya laban orang enda lama da ka nachah ke rumah panjai. Nya mengayang tadi naka ulih iya bepegai bepaut. Makin lama agi inyu datai di atas nya inyu ka manggai ba entang pemegai laban bisi gaga orang pemegai nya dia. Em. Laban tubuh iya ke mit baka nya nyamai endar iya bepegai dia. Iya mega ngalih ke ngagai endur ke agih andu penepan ka tama mua ke ari pintu ke digaga orang nya ninga kaki tak bedarup. Inggar endar kaki kaki dinga iya. Tenyuh asai ke berenyang batang tebelian nya digasak ke kaki. Atai mutai enda ngingar-ngingar nya. Nya. Nya malung ketut ngayang tadi bepegai. Dia ninga orang tak berandau bejaku ari meligai nya menyadi orang dalam nya. Nyadi randau tu munyi tu randau ke dalam meligai nya. Taja pen tu enda temu endur enda temu menua. Lama ga tua udah ngelari kediri empu unggal. Tang tua enda tau enda bejaga enda tau enda ngadang. Nya malai tua ngasuh unggal Apau Ulap begaga ke meligai tu lalu madah ke palan meligai tu berantu. Laban endur iya ngelindung, endur iya ngelalai ke tua ke ngelama tau. Aih Dongal. Sigi amat. Enggai nyadi ga tuan enda naruh diri ditu. Menua aku degasak ke sida iya. Menua di mega bekenya degasak ke sida iya. Nadai tan. Nya meh. Orang ke nulung mandung tua apai tua delangit mingkai. Delangit mit mesai kepit bingkai tanggai. Te nadai penemu nya. Tang ke sekali tu, sepengudah tua ditulung bala ulap, pia mega sepengudah tua ngibun diri empu dejali gerasi penemu tua lebih ari orang bukai. Anang irau. Nya alai tua anang enda ngadang anang enda bejimat ga tua beketau. Au nya mung ngal aku tu buta ku tu ngal. Buta udah digasak ke tanduk rusa enggi ayur pengukur mata limbi. U aku baka nya mung ngal merinsa endar aku. Bendar lari ari menua aku. Nya meh aku selalu nyebut diri empu menteri dilah api. Tang aku enda kala bebatang madah ke nama aku ke bendar. Laban ngumba endar ga emparan nyabur sebayan kena tau ruti ngasuh danjan nya. Bekeninda mechara munuh. Bekeninda mechara ngasuh mata nya pejam nadai agi di dunya tu. Oh dini nya bisi chara bukai. Gawai tu mah gawai gerasi tu. Lebuh maya sida ulap ngereja pengawa dia metua ngambi bagi. Anai irau. Tesemina tua nyabut. Bulu pegu gerasi dua iku diri menyadi pechukup keretanam derintai ketua ba tubuh tua empu. Nya meh chara iya. Pia deka randau nya tadi kena dinga ngayang langit kudi. Oh ngenung ngayang. Ninga orang nya tadi ke nyebut ayur lalu nyebut emparan nyabur sebayan. Apo. Munsuh lama ka tu ti beketau. Nya meh tadi menyadi enda iya lalu niki ke atas tang iya merurut nurun ke baruh ka bepadah. Em. Enda tau enda madah, enda tau enda nyebut mai berita nya. Nya alai perejuk ngayang langit kudi iya meh datai ditengan. Batang tebelian nya menyadi iya lalu merejuk ngelunggah kuta menua laban perejuk nya tadi perejuk gada nama nya tadi berumban. Mata nyu baka kertikau tempalung ke tubuh iya. Iya meh datai di tanah nya baru iya muka kelambi jerimpu. Ada buka iya kelambi nya metubuh ngayang endang betubuh kering. Endang baka ke udah dekambuh endar-endar. Taja bah menua iya menyadi jauh menua iya ari menua mensia sebedau iya ngada ke diri empu baru. Nya alai dia dengayang tu tadi iya ke berati ke endar utai ke nyadi nelai dalam ati enda tau enda madah enda tau enda nyebut. Apu ukai apa ulap aja meh munsuh ti beketu. Patut metu kayau besai debatak aki dua iku ari menua Panggau Libau. Seduai tentu nemu ati. Pia deh ku jaku ngayang nengali ke aaa ngali lebuh maya iya ke mupuk ninggal ke endur nya. Nyu perejuk gantung pejalai menyadi. Tang mata iya sigi mata berantu ulih meda peti ke digaga renggan digaga junau enggau ayur ulih temu iya. Pama ga ngayang tu. Nya alai datai deh pa deh pendai. Nya deh perejuk iya menyadi puak lubok. Iya lalu manggai kediri empu deh tebing seberai laban ke ngena tubuh kering iya. Ba belanda deh ngayang napat ke emperan sumpit lalu madah ke berita ngagai semua orang. Kelebih agi, orang keterubah ditapatka iya nya memparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Dia lalu bejaku iya. Aka. Nasit amat. Betul amat. Di ngasuh aku nengkila lalu ka nemu nama utai da meligai tinggi. Pia ku iya bejaku. Nya menyabur sepayan nyemak ke diri empu ngagai adi iya ngayang. Em. Iya nama ne. Nama utai ke datas din. Dinga dei. Nyadi siku madah ke diri empu buta. Buta kenu ku iya. Apu. Nya alai ninga orang ke bisi madah ke diri empu buta. Dia deh ayur pengukur mata limbi. Iya sesingit pending merati ke ninga nya. Lalu ke buta tadi bisi nyebut nama uhh nama ayur. Bisi nyebut nama ayur. Nya ke didinga aku. Nya alai ninga nama diri empu ke bisi disebut dia ayur mansang semak napat ke ngayang. Nama agi jaku iya. Benya meh buta digasak ke tanduk rusa dei. Lama ayur merati ke nya. Nya. Uji kita ngambu peninga. Sapa enda munsuh nya kini. Buta digasak ke tanduk rusa ayur. Tau dinga kita ba ensera ayur. Nemu kita. Haa nya iya. Amat enda nemu parai. Huh. Ensera. Ba iya munsuh. Nya alai ngayang lalu nusi ga. Dua iku duai dinga aku bejaku aka, pia ku iya. Nyadi siku munyi tu jaku iya. Aku enda kala madah ke nama aku Batang. Semina ku madah ke terimpu menteri Dila Api. Enda ulih bunuh emparan nyebur sebayan nya, nya mengelari kediri empu. Nya. Nya alai semua orang kala enggau emparan nyebur sebayan nachah ke menua menteri Dila Api. Ingat kita menyadi ari tuchum buka ambun suba sida ngalah ke menua nya. Huh. Nya baru sida ngingat ke endar. Patut suba nadai dipeda bangkai, nadai dipeda pengidup. Tu baka sida iya. Amat berantu. Nyadi, Bujang Sepiang Padi lama enda bemunyi. Nya maya tadi angkat bediri. Udah nya tadi lalu tempap iya tandan bau uchu iya emparan nyabur sebayan. Munyi tu jaku iya. Uchu. Nya meh kebuah alai semua utai tu enda tau enda ditipak ke enggau betul. Gerasi dua iku menteri dilap api enggau siku agi. Bala upa ulap. Uhh. Nya enda tau enda dikerunding. Nya alai kenuai aki kita bejimat amat bentang utai tu. Tuai jerit rengung langit mega dikira kitai laban iya bisi manuk sabung iya empu. Enda sengapa orang ba rumah panjai tu udah nemu-nemu ati ke meduai aki kita Keling. Nemu. Nyadi utai ke beketu sigi ngasuh kami duai berunding. Enti kitai lalu tachah penachah dia deh kitai enda nemu nama utai ke ba belakang. Laban bala uchu ambu anak telesak orang ke delaban kitai tu enda sengapa. Sida iya mega dijalai diberi orang ke enggai meda bala kitai ari menua Panggau Libau. Ari kelia lia munsuh lama taja ukai rebukai. Taja segetah sedarah. Tang Apai Sabit bekait semampai nengkila meda merati ke pendiau kami duai adi aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai chara ngelaban ukai semina tulang ukai semina mantai ke pengering tang ngena pemintar. Enda ngawa depeda lemi enda ngawa depeda takut tang munyi ku jaku sempama gerah mata undang. Lemi mumban. Anang aja meh. Kitai dulu manjung depala uung. Nya enda tau. Nya alai kami duai aki kita depeda kita baka nganti-nganti. Tang tu meh chara iya. Enti baka padi makin tunduk iya makin berisi. Anang baka lalang makin bediri nanchum kaki orang. Nya enda manah. Tang nadai pengering enda dikerindu ke semua mensia. Nya alai, dalam semua pengawa, enda tau enda bejimat, enda tau enda diperati, enda tau enda diperening, diching, ditela, dipeda enggau manah-manah. Tuju kami duai aki kita Keling ngaga pengawa beketu laban kami duai deka ngajar kita dalam pengidup. Kingat ke jaku aku. Pengering anang mantai ke sengapa laban pengering iya mega deka alah. Bisi maya pengering alah jamah penakut orang. Laban orang ke takut iya nangi iya deka bejimat. Kingat ke nya bala anak bala uchu ke dudi hari. Enda bela maya kita begulai enggau kami. Lalu runding enda dikering tang ti dibeguna ke runding di bejimat. Bisi penangi dalam ati ketegal nuan nangi nuan bejimat. Kingat ke. Nya pen ulih ngasuh adi idup. Kenu ku jaku. Ooh! Nama utai ke nangi? Nama utai ke takut? Laban seput nadai kedua kali. Kita mensia enda belama-lama iya bisi peluang idup baka orang bukai. Belajar ari selatan tu. Kingat ke jaku aku. Kenuai aki kita enda kala ngasuh kita mungkal nanjal orang dulu dalam semua pengawa. Au amat. Orang Panggau Libau beberita benama Kering. Kelebih agi ensumbar adik aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nadai lebih ari nya. Tang, aku selalu ngingat ka adik aku. Pemintar anang enda ngena iya. Lalu peda kita ngagai aku. Palik manah-manah ba kayau besai ke sekali tu laban sepengudah tu engka lama kitai nadai betunga. Tentu kita tanya-tanya ngagai aku. Nama enda kemari da kai. Nama enda malam da kai. Nama enggai enda pekila da kai. Kingat. Semua utai ke nyadi bisi kebuah enda tau nitihka ati laban leka jaku ke munyi tu. Enti nitih ka ati enda ke bukai, iya segi parai, iya segi mati. Lama empas jaku nya udah dipadah, udah ditelah ba mulut bala mensia, nitih ka ati iya deka mati. Anang mandak ke runding tang panjai ke runding. Tuju ke meduai aki kita bejimat mega laban enda semua kita tu begetah bedarah ke ari menua Panggau Libau. Kelebih agi kita demperan Panggau laban debai suba ari bepechah mayuh endur. Kami duai aki kita enda ulih ngelaban sempandai, enda ulih ngelaban Petara penempa mensia ti iya madah parai sigi parai enda semeneka kami duai. Bisi naka bisi angka iya. Nya alai bejimat laban ngemai kita tu bala uchu bala anak. Enti kami duai aki kita enda ngemai kita kemari nyadi meh kemenuai. Dulu ari tu nyadi meh kenuai. Enda beketu ulih meh kami duai. Nama tekena ulih? Aku siku ulih meh ku siku tu. Aku enda nangi ke diri empu parai laban diri empu udah parai. Tang sida nya segi parai. Tang ke dajar aku ngambika kita meda chara aku enggau chara aki kita nya ke tepadahka aku. Nangi bisi kebuah, belubah bisi kebuah. Enda semua utai ke lurus tetap lurus. Enda semua utai ke bingkuk, iya tetap bingkuk. Nya meh utai ke selalu dipadahka aku ngagai semua bala kita. Nya alai, pengelabuh bulan tu diatu dini hari deka mekukuk manuk nya ngayu ke menua deka terang dia deh kita deka meda aku. Enda ngasuh kita nya aku dulu tang aku ngamat ke semaya. Aku mekepih padi bujang melibih besi sepa jawa setangga tali. Lalu aku mega dipadah ke orang, Empiang aling, aku meda kangau keraung nirau selanggai kempat tiang. Nya alai kingat ke aku, penatai aku ari Panggau Libau nyentuk ke Panggau Sebayan lalu ke dunya mensia. Laban aku segi patut nyaup adi aku Keling, Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Ke dikumbai Datu Au penyambut punggu berangan ninggang. Iya mega digela Keling Juk Pengulu Deresu Garu Tulang. Nya alai, Keling mia manuk biring ke disabung mali lenyang Keling manuk biring sempidan arang. Iya maji bujang berani pemayuh bini mayuh rambang. Ke anyai mega iya penyambut sakai pemanggai lintang Keling aji berani ati tau tau serang. Nadai lebih ari iya, gaya endang udah dititah ke bujang berani kempang. Kami duai enda sama enda sebaka enggau orang. Amat tak begugu menua kenu ku ensera. Ninga ka iya keping padi nyebut ensumbar adi iya Keling Gerasi Nading. Semua tegenung ninga sebut iya ke munyi nya enda kala iya nela madah ke ensumbar adi iya ti dikesayau kelebih ari nya. Nya alai enggau ensumbar adi iya tadi ke padah ke ke kempia padi. Iya lalu ngangkat ke duku nyadi. Tang iya ukai ngasuh Remanjung. Dangkat ke iya ke langit tinggi mata lalu dipejam ke iya. Sekali tenda nyangka deh peninga utai ke nyadi lebuh maya iya ngangkat ke duku. Tada pangka ke ngitar duku kemping padi maya tu. Lalu memunyi jaku ke ari langit semina didinga sida iya bentang nya tang kitai enda nemu keling ninga tauka enda jaku ke munyi tu. Betuah maku anak ngempu seduai ti dikesayau ka aku belama-lama. Ukai semuti seduai tang bala menyadi seduai ke bukai dikingat ka aku belama-lama. Taja tubuh aku nadai dipeda tang penyayau pengerindu aku ngagai seduai di belama. Begempung meh seduai di anak. Berat sama ngesan, lempung sama nanggung. Ukai semuti diatu tang nyentuk ke ila-ila. Ngambi ke dikingat ke bala anak mensia ke kala disaup ditulung seduai ngambi ke bechuan beteladan ke pengidup ke mentas ke baka nya. Beserara ukai ngasuh kitai nyamai tang ngasuh merinsa. Bekaul ngambi ke ulih besukung ngambi ke ulih betulung. Nya alai bala peninga sepengudah leka jaku nya tadi dia ke pia padi iya lalu madah ngagai semua bala ke dia. Aram mupuk kitai diatu titih ke aku. Pia ku iya. Nya alai ke pia padi iya lalu musin ke mua diri empu. Pia mega emparan nyabur sebayan. Nitih ke belakang aki iya ke pia padi lalu titih ke bala bukai. Mayuh sida iya deka nuju pendai palan menua Apau Lap. Sida iya mupuk, aku mega ka mupuk dulu menyadi au bisi awak kitai begulai baru. Nyudah ninga kita labuh ari deluar dia. Ok ujan ukai ari ke labuh delabuh ujan nyu begemesi. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.